第二貨 metal 咧，基本上喺 DSE 裏邊咧，平均咧大概咧就出10% 度啦。咁喺 Paper One 裏邊啦，咁metal 呢一課咧主要咧有4大 topic 啦。咁第一個 topic 咧就係 occurrence and extraction of metal 啦。咁第二個 topic 咧就係 metal reactivity 啦。第三個就係計數 mole calculation 嘅 reacting masses。咁去到最尾咧就係講metal 嘅 corrosion 同埋 prevention 啦。咁我哋學兩隻嘅 metal 啦。咁一個咧就係 iron， 一個就係 aluminium。咁啊，講咗 part A 先啦，就個 occurrence and extraction。咁喺2024年咧就出咗一題 paragraph length 嘅題目啦。條問題咧就係問點樣可以透過咧 method of extracting metal 咧去 deduce 一個 order of reactivity of 唔同嘅 metals。咁所以咧 extraction 嘅 method 咧基本上就 base on 翻呢個 reactivity of metals 嘅。咁所以咧響occurrence and extraction 嗰部分咧其實係緊扣連咗咧 metal reactivity 嘅。咁而 metal reactivity 咧基本上咧大家係要背嘅，即係個鉀鈉鈣鎂鋁鋅鐵鉛銅銀汞咁樣啦。咁呢一個 reactivity 咧大家係要背嘅，即係無論你講緊響 extraction 裏邊啦，又或者講緊 metal reactivity 咧，其實都要背嘅。咁嗰個 rule 咧就好簡單嘅啫。咁究竟 extraction of metal 嘅方法同埋個 metal reactivity 係咩關係咧？咁個 rule 就係咁噶啦。越 reactive 嘅 metal 即係簡單啲講，佢越中意變做襟硼啦。咁如果佢變做 oxide 嘅話咧，咁即係話咧佢越容易變 oxide。咁調翻轉頭 form 出嚟嘅 oxide 咪越 stable 咯。咁所以咧越 reactive 嘅 metal 咧，佢 form 出嚟嘅 metal oxide 就最 stable。咁然之後咧，你調翻轉頭將個 oxide 變翻做個 metal 咪越難啦。咁咧就越 difficult to be extract。咁所以咧嗰個關係就係咁啦。咁所以咧我就話咧一個 metal 越 react 容易咧就越 extract 得難啦。咁基本上咧，我哋講緊 extraction of metal 咧，不離於咧都係呢個方法嘅，就係咧從佢個 metal oxide 啦，然之後就 undergo 一個 reduction， 即係 removal of oxygen from 一個 metal oxide。咁你講緊 reduction 嘅，咁當然梗係有 reducing agent 啦。我哋常用嘅 reducing agent 咧，包括有咧 hydrogen gas 啦，包括有 碳 gas 啦，因為碳 gas 主要咧都係一個 hydrogen gas 同埋 carbon monoxide 嘅 mixture。而 carbon monoxide 咧，佢作為一個 reducing agent 咧，佢會變做 carbon dioxide 啦，而 hydrogen 咧就會變咗做水。咁所以咧，你見到 hydrogen 或者 carbon monoxide 喺個碳 gas 裏邊都好啦，其實咧都可以將個 oxygen remove from 嗰個 metal oxide 噶。又或者用 ammonia 咧，有一年都考過嘅。咁如果用 ammonia 嘅話咧，咁咧就佢會變咗做 nitrogen gas。咁就嗱，24年考好多啦，25年就冇出過嘅，咁都好合理啊，因為24年考咗好多嘛。好啦，咁如果我哋講緊一啲最 least reactive 嘅 metal， 咁調翻轉頭，佢 form 出嚟嘅 oxide 咪越 unstable， 即係話佢越容易可以 extract 到咯。咁我哋咧就可以好簡單咧，就將個metal ore 咧就 hit alone。咁 ore 嘅意思咧，即係一個礦物啦。咁主要嘅成分咧都係一啲 metal oxide 啦，佢可以係。咁但係有啲咧係 metal carbonate 啦，咁有啲咧係 metal sulfide 啦。咁都有嘅。咁所以咧，如果嗰個metal ore 係一個 metal sulfide， 譬如舉個例子係 mercury sulfide 啦，咁 mercury 係一個好 unreactive 嘅 metal 啦，咁所以咧，如果我哋將嗰個 mercury sulfide 就咁加熱嘅話咧，其實佢就會變翻個metal 啦。咁呢個係 mercury 啦，咁然之後咧 sulfide 咧就會 oxide 變咗做 sulfur dioxide 啦。咁如果嗰個 metal ore 係 sulfide 嘅，咁嗰條 equation 咧就係咁樣寫啦。咁當然啦，你 silver sulfide 一樣可以寫得到啫嘛。好啦，咁如果嗰個 metal ore 係一個 metal oxide 嘅話咧，咁你就咁將佢加熱咧，佢就會 undergo 一個 thermal decomposition。thermal 即係加熱啦，decomposition 即係 break down 啦。咁你見到一個 substance 咧，佢會 break down 變咗做兩樣嘢嘅。咁呢個咧就叫 thermal decomposition 啦。咁個 silver oxide 咧加熱就會變咗做 silver metal 啦，同埋有 oxygen gas 產生嘅。咁有一年咧都問過啦，就話你將個 test tube， 你將個 silver oxide 加熱咧，你擺個 growing spin 落咧，佢會 release 嘅。咁原因就係因為有 oxygen gas 產生啦。咁當然啦，大家呢啲 equation 咧都要識寫嘅。咁關於呢一個 heating alone 嘅方法咧，2014年考過啦，21年考過，23年考過，24年都考過嘅。好啦，咁但係如果一啲比較 moderate reactive 嘅 metal， 正話我講咗嗰個 metal reactivity series 咧，大家要背嘅，即係個鉀、鈉、鈣、鎂、鋁、鋅、鐵、鉛、銅、銀、汞，咁你要背嘅。咁最尾呢兩隻咧，最 unreactive 嘅咧就咁 heating 個 metal ore alone 啦。咁但係上邊嗰啲咧，由 zinc 去到 copper 咧，你就要加一個咧reducing agent 啦。咁最常用嘅 reducing agent 咧就係 carbon 啦。原因就係因為 carbon 夠 cheap 咯。咁當然啦，你可以用其他 reducing agent 都可以嘅。咁但係咧就 carbon 咧係就比較一個common 嘅一個 reducing agent 嚇，因為佢平。咁最好嘅方法咧就係將嗰個 metal oxide heat with carbon 啦。
咁但係如果嗰個 metal ore 唔係 metal oxide 嘅，而譬如好似舉個例子係鋅收塊，一個 metal 收塊嘅，咁你就要將個鋅收塊首先咧就要roasting in air。roasting in air 意思即係你就咁將佢加熱咯。當佢加熱之後咧，佢就唔會好似 mercury 咁咧，直接變個 metal，free metal。咁佢會變咗個 metal oxide 先啦。咁然之後你再將個 metal oxide 咧 heat with carbon 咧，你就可以 extract 到個 pure metal 出嚟啦。咁如果嗰個 metal ore 係一個 metal oxide 嘅話，你 heat with carbon 咧，咁佢就變咗做個 metal 啦，再加 carbon dioxide 啦。咁呢條 equation 咧，大家都要知道下嘅，就係當個 metal 收塊，佢 roasting in air 之後，會產生啲乜嘢？咁呢個咧，大家要識寫呢條 equation 啦。好啦，最 reactive 嗰啲 metal 咧，就講緊呢啲 potassium 啊，呢啲咧，呢幾隻 metal 啦。咁佢就一定要用個 electrolysis of molten ore， 即係將嗰個 ore 加熱高過 melting point 變咗個 molten state， 然之後咧就進行一個 electrolysis。咁因為咧佢喺個molten 嘅 electrolyte 裏邊咧，佢淨係得個 metal ion 同埋個 oxide 啦。咁所以咧進行 electrolysis 嘅時候咧，佢就一定出個 metal。同埋個 oxygen gas 咯，咁譬如 aluminium 佢就一定要咧用個 aluminium oxide molten 嘅 aluminium oxide， 然之後咧就進行 electrolysis， 咁你就可以咧extract 到個 metal 啦。咁第二個部分咧就係 reactivity of metals 啦。咁基本上咧，如果你睇翻啲 statistic 咧，2024年同埋2025年咧係出得比較少嘅。咁所以咧，如果2026年嘅話咧，咁有機會咧可能就會出翻多少少啦。咁正話都講咗啦，個 metal reactivity series 咧，大家係要背嘅。咁原因就係因為你要除咗知道用咩方法 extract 唔同嘅 metal 之外咧，咁原來咧 metal 咧佢都會咧同唔同嘅 substances react 嘅。咁喺 DSE 裏邊咧，我哋就涵蓋咗3樣嘢啦。咁第一咧就係同 oxygen 嘅 reaction 啦，即係就咁將佢 heat in air 啦。咁第二樣嘢咧就係同水或者 steam react 啦。咁第三樣嘢咧就係同 exit react。咁因為咧，我哋講緊一個 metal 嘅 reactivity 咧，就係講緊究竟嗰個 metal 有幾中意同呢啲嘅 reagents react。咁所以咧，我哋係 based on 一啲 experimental result， 然之後將唔同嘅 metal 佢哋嘅 reactivity 咧就排好一個 series， 咁我哋叫 metal reactivity series 啦。咁我哋基於乜嘢原則咧？咁啊基本上咧就基於3個原則嘅啫。咁第一咧就係究竟喺咩溫度底下嗰個 metal 會 react 啦。第二咧就係佢 react 嘅時候個 rate of reaction 有幾快啦。第三咧就係佢 react 嘅時候佢會產生幾多嘅熱。咁我哋就 based on 呢3個嘅條件咧，將唔同嘅 metal佢哋嘅 reactivity 咧就排好隊咁樣。咁喺呢個部分咧，大家咧就係要識得咧，究竟嗰啲 metals 同嗰個reagent， 譬如 oxygen 啊、水啊，或者同 X 嘅 reaction， 佢進行緊嘅時候咧，究竟個 observable change 同埋個 chemical equation 係點樣寫？咁大家呢個都要識嘅，都會考嘅。咁譬如咧最 reactive 嗰幾個 metal 啦 ，potassium、sodium、calcium 同 magnesium 咧，其實如果你將佢 strong heat in air 嘅話咧，其實佢會 burn 嘅，佢會燒得着嘅。burn 嘅意思即係話佢俾出大量嘅 energy 咯，所以佢就會着火啦。咁所以咧呢幾個 metal 咧就係最 reactive 嘅 metal 啦。咁大家咧就要背呢啲嘅 observable change 啦，包括呢個 flame color 啦。咁呢個咧大家要知啦 ，golden yellow flame 啦 ，brick red flame 啦，同埋咧 magnesium burn 嘅時候咧，佢會俾出個 bright white flame。咁同埋咧，當然啦，佢哋會有啲 white smoke 啦。咁嗰啲 white smoke 咧，基本上咧就係嗰啲 oxide 嘅 product 嚟嘅。咁當一個 metal burn in air 嘅時候，咁因為咧空氣中間有 oxygen 啦，咁佢主要咧都係變 metal oxide 嘅。咁所以咧，記住個 metal oxide 嘅 formula， 咁基本上呢個equation 咧，大家就應該要識得 balance 噶啦，咁就唔使背 chemical equation 嘅，咁你背咗個 product 係啲乜嘢就 OK 噶啦。metal 同 oxygen react 梗係出 metal oxide 啦。咁但係咧有啲好 reactive 嘅 metal 啦，呢幾隻啦，其實咧如果你 burn in air 嘅話咧，其實因為空氣中間除咗 oxygen 之外咧，仲有 nitrogen 嘅，咁所以咧佢係有機會咧係會同嗰個 nitrogen gas react， 但係咧 nitrogen gas 咧佢本身係比較 inert 嘅，原因咧就係因為咧 nitrogen atom in a molecule of nitrogen gas 咧係 triple bond 嘅，咁即係話咧，如果我要佢 react 嘅話咧，我要拆咗個 triple bond 咧係要用好多 energy， 所以咧基本上咧一般嘅 metal 咧都未必會同空氣中間嘅 nitrogen react， 除非佢係一啲好 reactive 嘅 metal， 咁嘅話咧佢burn 起上嚟產生出嚟嘅 energy 咧就有機會咧可以咧令到咧嗰個 nitrogen 咧同個 metal react 啦。咁當呢啲 metal 同 nitrogen react 咧就會產生啲 metal nitride 啦，咁譬如 potassium 嘅，你咪可能產生 potassium nitride 啦咁樣，咁呢啲咧大家都要知道下嘅。好啦，咁有啲特別啲嘅地方咧，大家都要注意嘅就係因為咧有一啲 metal， 譬如鋅同埋 lead 咧，佢產生出嚟嘅 lead oxide 同埋鋅 oxide 咧，佢喺熱同埋凍嘅時候嘅顏色係有唔同嘅，咁所以咧呢啲
都比較特別，咁大家都可以背一背佢嘅顏色啦。譬如鋅 oxide 嘅，佢凍嘅時候係白色啦，但係熱嘅時候係黃色嘅。咁 lead oxide 咧，凍嘅時候就係黃色嘅，但係熱嘅時候咧就會係橙色啦。咁呢啲咧比較特別啲嘅咧，大家都要背一背佢個 observable change。咁 iron 咧個 product 咧亦都特別啲嘅，佢會產生出嚟咧係 iron 3同埋 iron 2嘅 mixed oxide。佢哋嘅 mole ratio 咧就係1:1，咁所以咧如果你咁樣睇嘅話咧 ，iron 2 oxide 再加 iron 3 oxide 咧，夾埋咧就變咗做 Fe3O4，咁呢個咧就係個 mixed oxide in the mole ratio of iron 2同 iron 3 1:1，佢嘅 mixed oxide 嘅 formula 啦。咁呢個咧大家都可以背一背佢。咁當然啦，唔係所有 mixed oxide 咧嗰啲 oxide 嘅 mole ratio 咧都係1:1嘅。咁譬如 lead oxide 都考過一次啦，就 lead 2 oxide 同埋 lead 4 oxide 啦。咁佢哋個 mole ratio 係唔同嘅。咁所以咧唔同嘅 metal 嘅 mixed oxide 咧，佢哋個 mole ratio 都唔同。不過喺 iron 裏邊咧，佢哋個 mole ratio iron 2同 iron 3 oxide 咧就係1:1咁解嘅啫。好啦，下一個咧就係同water 或者 steam 嘅 reaction 啦。咁大家要記啲乜嘢咧？就係有啲乜嘢 metal 係會同水 react， 有啲乜嘢 metal 咧係同水冇 reaction， 但係佢會同 steam 有 reaction。嗱，因為 steam 嘅溫度比較高啲啊嘛。如果佢同水冇 reaction， 但係同 steam 先有 reaction 嘅話咧，咁就好明顯地咧，佢個 metal reactivity 咧就會比較低啲啦。好啦，咁如果當一個好 reactive metal 同凍水有 reaction 嘅話咧，佢就會產生 metal hydroxide。咁呢個咧大家要背咗佢嘅。咁如果咧嗰個 metal 唔係好 reactive，moderate reactive 嘅啫，佢同凍水冇 reaction， 但係佢同 steam 有 reaction 咧，佢產生出嚟嗰個咧就係 metal oxide。咁大家咧呢個咧就唔可以搞亂嘅，因為咧好多同學咧都唔知道呢一樣嘢㗎。當你知道產生出嚟個 product 係啲乜嘢之外，仲有佢哋大家都會產生 hydrogen gas 嘅。咁當你知道佢哋產生啲乜嘢 product 嘅話咧，咁你個 balance equation 咧就應該要自己咧寫得到啦。好啦，咁有啲咩 metal 同凍水有 reaction 咧？咁包括咧有 potassium 啦、sodium 啦、calcium 呢三隻，得三隻嘅啫。咁 potassium 同 sodium 係 group 1 metal 啦，一般嚟講 group 1 metal 比較 reactive 啲啦，因為佢甩一粒電子就已經可以變 octet structure 啊嘛。咁佢咧個 density 咧亦都比較低啲，咁所以咧你抌粒 sodium 或者 potassium 落水咧，佢因為個 density 係低過水啦，所以佢就會浮喺水面啦。咁所以咧呢啲咁嘅 observable change 咧，咁大家就要背咗佢啦。咁當 potassium 抌落水咧，佢density 低啊嘛，就係講咗啦。咁佢咧就會 move rapidly on water surface 啊，浮咗喺水面啦。咁但係當佢react 嘅時候，佢產生大量嘅熱啦，熱到點咧？佢可以將個 potassium melt 咗溶咗，咁所以咧佢就會咧 melt to form 一個 silvery ball。嗱，點解佢會 melt to a silvery ball 咧？原因就係因為佢會產生 hydrogen gas， 而呢個 hydrogen gas 嗰啲 gas bubble 咧會推動嗰粒 potassium 一路喺個水面係咁不斷咁樣 move rapidly。咁你又溶溶地又 move rapidly， 咁佢咪變咗個 silvery ball 咯。好啦，甚至咧有陣時佢會燒着火添。咁原因就係因為咧，你有 hydrogen gas 產生咧，咁佢又咁熱咧，咁佢咪會 burn 咯。咁 burn 起上嚟，連個 potassium 都 burn 埋嘅話咧，咁佢就會產生一個 lilac flame 啦。咁同樣地 sodium 咧都有差唔多嘅 observable change， 不過咧 sodium 咧就未必好似 potassium 咁咧，佢會 burns with 一個lilac flame， 佢未必會 burn 嘅。咁所以咧佢只係咧會 move rapidly on surface of water 啦，同埋 melt to a silvery ball 啫。咁嗱，見到咯 ，potassium hydroxide 同 sodium hydroxide 啦。咁 calcium 咧 group 2嘅 density 咧比較高啲，佢就會沉喺水底，咁所以咧你就見唔到好似 potassium、sodium 咁佢浮喺水面啦，佢就會 sink in the bottom of water 啦。咁然之後咧佢就會俾出 steamy 嘅 colourless gas bubble。咁呢個咧就係 hydrogen gas 啊。咁產生出嚟嗰個咧 calcium hydroxide 咧就 slightly soluble in water 啦，佢冇 potassium hydroxide 或者 sodium hydroxide 咁 soluble 嘅。咁所以咧佢抌咗粒 metal 落水之後咧，其實佢會產生一個 cloudy solution 嘅。咁個 cloudy solution 咧，其實就係呢個 calcium hydroxide， 因為嗰個 calcium hydroxide 正話講咗佢 slightly soluble in water 啊嘛。咁如果佢 saturated 嘅話，咁變咗佢就未必會溶得晒咯。咁所以咧佢就會有啲 solid 喺嗰個 solution 裏邊啦，形成佢一個 cloudy solution 啦。好啦，咁之後嗰啲 metal 咧就magnesium、aluminium、zinc、iron 咧就同凍水冇 reaction， 但係佢會同 steam 有 reaction 啦。咁佢同 steam 有 reaction 嘅話咧，就講咗啦。如果同 steam react 嘅話咧，佢產生啲 metal oxide 咯。咁 magnesium oxide、aluminium oxide 同埋 zinc oxide 咧，佢就會係白色嘅。咁但係咧，如果你講緊 iron oxide 嘅話咧，呢一個咧，咁其實佢會黑黑地色嘅。嗱，咁你要記得咧，邊一啲 metal 會同 steam 會有 reaction。咁咧就iron 同埋 lead 咧，呢一個就係個 borderline 啦。咁啊 iron 就最尾一個 metal 會同 steam react 啦，如果 DSE 裏邊你學嘅。咁然之後 lead 啊、copper、mercury 呢啲咧、sulfur 呢啲咧就同 steam 咧都冇 reaction 嘅，咁所以咧就冇 observable change。好啦，最後一個 reaction 咧就係 reaction with dilute acid 啦。咁我哋講緊 dilute acid 咧，主要咧都係講緊hydrochloric acid 啦，同埋 sulfuric acid 嘅啫。dilute 啦講緊。
咁咧 nitric acid 咧我哋就唔講嘅，原因咧就係因為 nitric acid 咧佢本身係一個幾強嘅 oxidizing agent 啦，咁所以咧佢會同 metal react 咧就唔係產生 hydrogen gas 嘅，佢會產生 nitrogen monoxide gas。咁呢個陣間我哋再詳細講啦。咁所以我哋基本上咧就唔講嗰個 nitric acid 嘅。好啦，有啲咩 metal 會同個 acid 有 reaction 啊？當然啦，potassium、sodium 啲梗係會有 reaction 啦，因為佢好 reactive 噶嘛。咁但係咧我哋就唔會抌呢啲咁 reactive 嘅 metal 落 acid 啦，因為佢會有一個 explosive 嘅 reaction。咁我哋就唔會咁樣做嘅。咁咧就 calcium、magnesium、aluminium、zinc、iron 嗱 lead 咧今次就可以同 acid 有 reaction 咯。佢同凍水冇 reaction， 佢同 steam 冇 reaction， 但係同 acid 咧就有 reaction。copper、silver、mercury 咧就同 acid 都冇 reaction 噶啦。咁呢個咧大家要記得啦，就係 lead 同埋 copper 中間咁就冇reaction with acid 嘅。好啦，當呢個 metal 同 acid 有 reaction 嘅話咧，咁嗰個 metal 咧就會同 acid react 咧產生個 salt。咁咧好多嘅 metal salt 咧都係溶響水嘅，尤其是 chloride、hydrochloric acid、chloride salt 都溶響水。咁所以咧就嗰個 metal 咧就會 dissolve 啦，因為佢產生咗個 soluble 嘅 salt 啊嘛。咁然之後就會產生 colourless gas 啦。colourless gas evolve 啦，咁嗰個就係 hydrogen gas 啊，咁然之後咧亦都有熱產生嘅。咁 balance equation 當然大家一定要識寫啦。咁基本上咧所有同 acid 有 reaction 嘅 metal 咧，基本上 form 出嚟嘅 solution 咧都係 colourless 嘅，除咗一個咧就係 iron 啦。咁 iron 咧喺 DSA 裏邊咧就唯一一個 metal 會同 acid react 而產生個 coloured solution 嘅。咁基本上咧 iron 同 acid react 咧佢就產生 iron 2 iron 嘅啫。咁所以咧嗰個顏色咧就應該咧係一個 pale green solution 啦。咁佢好少可咧產生 iron 3嘅。咁所以咧我哋當咗 iron 同 acid react 咧產生 iron 2 iron 咁就 OK 啦。咁就講咗啦。both dilute 同埋 concentrated 嘅 nitric acid 咧，佢都係一個 strong 嘅 oxidizing agent。咁而佢同 metal react 咧，佢自己就會 reduce 啦。佢由正5嘅 nitrogen 咧就 reduce 變 nitrogen monoxide。如果佢係 dilute acid 嘅話，但係如果 concentrated 嘅 nitric acid 咧，佢就 react with metal 咧，就產生 nitrogen dioxide gas 添。咁基本上咧，佢呢個 concentrated nitric acid 咧同 copper 咧都會有 reaction 嘅。咁呢個咧我哋留待翻咧喺 redox reaction 嗰課我哋再詳細講啦。咁但係有一點咧就大家要注意嘅就係咧，當你用緊嘅 metal 係 calcium 或者 lead 嘅話咧，咁大家就要小心，因為咧原來 calcium 同 lead 我正話講咧 most of the metal 嘅salt 咧基本上都溶響水嘅，但係咧有少部分係唔溶嘅，包括乜嘢咧就係 calcium 同 sulfuric acid react 產生嘅 calcium sulfate 同埋 lead同 sulfuric acid 產生出嚟嘅 lead 2 sulfate 咧，呢兩個咧都係 insoluble in water 嘅。咁所以咧，如果我有一個 sulfuric acid， 然之後咧你抌粒 calcium 或者 lead 落去嘅話咧，你會發覺一開頭有 reaction， 因為咧個表面嗰個 metal 咧就會同個 acid react 啦。咁但係咧佢產生出嚟嘅 salt， 因為佢 insoluble in water， 咁所以咧佢就會包住個 metal， 好似個 protective layer 咁，佢 prevent 個 metal from further react with the acid。所以咧個 reaction 好快就會 stop 咗。咁所以咧大家見到條題目咧用 metal 咧係 calcium 同 lead 嘅話咧，你就要小心啲睇下嗰個 acid 係咪 sulfuric acid 啦。如果係嘅話咧，你會發覺呢個咧係一個好特別嘅情況嚇。咁個 react 一陣佢就會 stop 噶啦，因為 lead 2 sulfate 同 calcium sulfate 都 insoluble in water。但係如果咧嗰個係 lead 嘅話咧，同 hydrochloric acid 產生出嚟嘅 lead 2 chloride 咧，其實都 insoluble in water 嘅。咁所以咧，如果咧個 metal 一用親係 lead 嘅話咧，你就要小心啲啦嚇。咁好多時咧，雖然個 lead 個 reactivity 係可以咧令到佢同 acid react， 但係咧佢因為產生出嚟嘅 salt 係 insoluble in water， 無論係 sulfuric acid 或者 hydrochloric acid 都好，咁所以咧就佢個 reaction 咧react 咗一陣咧，佢就會 stop 咗噶啦。咁呢個咧大家就要注意啦。好啦，咁跟住之後咧，下一個部分咧就係metal reactivity series 同埋個 tendency of metal to form positive ion 啦。咁就 metal reactivity series 正話講咗啦，其實就係同嗰幾個 reagent react 佢產生出嚟嘅熱啦、rate of reaction 啦，同埋個 temperature required for the occurrence of the reaction 去排唔同嘅 metal into 一個 reactivity based on 佢嘅 reactivity， 最高嗰個咧就擺最頂啦，最低嗰個咧就擺最底啦咁。咁而呢一個reactivity of metal 咧個排列次序咧，除咗睇翻嗰個真正實驗嗰個結果之外咧，我哋亦都可以咧去解釋嘅，就係利用呢個 tendency of 嗰個metal to form positive ion 或者 by losing outermost shell electron 去解釋。即係話如果個 metal 越中意甩電子嘅話咧，佢有個 high tendency to lose electron 而 form 一個 positive ion 嘅話咧，咁個 metal 咧就越 reactive 啦。咁咧個 trend 咧，咁我哋可以咧分開兩部分啦。
第一就 across a period 啦，第二咧就係 down the group 咁樣去睇。咁呢一個 trend 咧，基本上 DSE 裏邊咧都冇問過嘅，即係佢冇叫你解釋點解個 reactivity of metal 個 trend 會係咁。咁大家都可以留意一下啦。咁個 trend 會係點咧？如果你 across a period 由 group 1去到 group 3啦，咁講啦，咁我哋知道咧就 group 1係最 reactive 啦。咁原因就係因為你 group 1咧佢得一粒 outermost shell electrons，咁如果你要 lose 呢一粒唯一一粒嘅 outermost shell electron 用嘅 energy 就會少啲咯。咁所以咧就因為 losing electron 其實要 energy 噶嘛，因為你要將粒 electron 佢同個 nucleus 嘅 attraction 拆開咧，要 overcome 佢咧嚟要俾 energy 嘅。咁所以咧，如果你要甩嘅電子數量越少咧，用嘅 energy 亦都越少啦。咁所以咧，你 sodium 甩一粒，然之後 magnesium 甩兩粒 ，aluminium 得3粒咧，咁你就知道咧，其實嗰個 reactivity 咧就 group 1最大，跟住 group 2、group 3咁樣啦。咁 down the group 咧。咁就譬如 group 1嘅 potassium 就比 sodium reactive 啦，比 lithium reactive 啦。咁原因就係因為你單獨 group 嘅話咧，個 atomic size 咧就越嚟越大啦。咁即係話個 outermost shell 咧從距離個 nucleus 越嚟越遠啦。咁嗰個 attractive force 就越嚟越弱啦。咁所以咧，你用少啲 energy 咧就可以將佢 remove 啦。咁所以咧佢就 lose electron more readily 啦。咁所以咧 down the group 咧個 reactivity of metals 咧係會 increases 㗎。咁下一個部分咧就講 ionic equation 啦。咁 ionic equation 咧基本上就係 chemical equation 嘅進階版啊 2.0。個目的咧就係要將嗰個 chemical equation 裏邊咧一啲我哋所謂嘅 spectator ions 咧就查走佢。咁 spectator ion 嘅意思即係話佢 before and after the reaction 都依然都存在嗰啲 ion 就叫 spectator ion 啦。咁即係簡單啲講咧就係冇參與 reaction 嘅 ions 就將佢 remove 咗。咁所以咧喺條 ionic equation 裏邊咧，我哋就可以睇到咧，究竟有邊一個 ionic species 喺個 reaction 裏邊真係咧有 reaction 嘅。咁但係咧，如果要寫 ionic equation 之前咧，你就一定要咧知道咧唔同嘅 ionic substances 佢哋嘅 solubility 先得。因為咧，我哋喺寫 ionic equation 嘅時候咧，我哋就會將一啲溶咗響水嘅 ionic compound 咧，就寫成 free ions。咁樣咧，你先至可以睇到咧，究竟咧邊一個 ion 咧係一個 spectator ion 嘅。咁所以第一步咧要寫 ionic equation 咧，就一定要背呢一個嘅solubility 嘅表。咁呢個 solubility 嘅表咧非常之有用嘅，因為咧喺唔同嘅課題裏邊咧都會用到呢一個 solubility 嘅表嘅，包括喺 acid alkali 佢裏邊點樣 prepare 啲 salt。你一定要知道究竟個 salt 係 soluble 定 insoluble 先，又或者我哋喺 elective 嗰課咧，我哋講緊 qualitative analysis， 我哋講緊要揾出一個 unknown compound 裏邊有啲咩 ions 咧，我哋有啲咩 chemical test 咧，你都要識得咧，究竟邊一個 ionic compound 係溶響水，邊啲係唔溶響水嘅。咁因為咧好多時啲 chemical test 咧都牽涉到咧產生一啲 insoluble 嘅 precipitate， 咁所以咧如果你唔知道邊一個 salt 係 insoluble 嘅話咧，咁基本上咧你係做唔到嘅。咁大部分 ionic compound 咧其實都係 soluble in water 嘅，只有少部分係唔溶響水嘅啫。咁所以我哋如果要背嘅話咧，咁我哋背呢一啲即係唔溶響水嘅ionic compound 咧就比較容易啲嘅。好啦，首先咧我哋講下有啲咩 salt 係溶響水先啦。咁第一就係 group 1 metal salt 全部都溶響水嘅。咁nitrate 咧都係完全溶喺水嘅 ，ammonium ion 咧都係完全溶喺水嘅 ，hydrogen carbonate 都完全溶喺水嘅。基本上呢4隻咧就全部溶喺水嘅。好啦，咁但係稀泥咧大部分咧絕大部分都溶喺水嘅，不過咧有部分啦，譬如舉個例子咧，嗱呢啲就係唔溶喺水㗎，咁你背啲唔溶喺水啲咪比較簡單啲咯。咁就 sulfur 稀泥啦 ，lead 稀泥啦。咁啊 mercury 稀泥咧就比較少接觸啲，咁大家可以唔使理。咁主要就係 sulfur 稀泥同埋lead 稀泥。咁所以咧 sulfur chloride 唔溶喺水啦 ，lead chloride 都唔溶喺水嘅。咁你背咗呢兩隻就 OK 啦。咁收肥咧絕大部分都溶喺水嘅，除咗 calcium 收肥、lead 收肥、barium 收肥唔溶喺水。咁呢3隻咧都係經常考噶啦。咁 carbonate 咧就絕大部分都唔溶喺水，除非乜嘢咧就係 group 1嘅 carbonate， 因為所有 group 1 salt 都係溶喺水嘛，包括 group 1嘅 carbonate 咧都溶喺水，同埋 ammonium carbonate， 因為 ammonium salt 全部都溶喺水嘛。hydroxide 咧基本上所有嘅 metal hydroxide 都 insoluble in water 嘅。咁除咗咧 group 1嘅 metal hydroxide 同埋 calcium hydroxide 咧 slightly soluble in water 啦。好啦，咁如果係 mineral acid 嘅話咧，咁本身咧佢 pure acid 嘅話咧，佢係一個 covalent molecule 嘅。咁但係咧佢溶咗落水之後咧，變咗個 dilute acid 之後咧，咁嗰啲 molecule 咧佢就會 ionize 就俾咗 hydrogen ion 同埋
譬如你係做 chloric acid 嘅，咪變咗 hydrogen ion 同埋 chloride ion 咯。咁 sulfuric acid 變 sulfate ion 啦、nitrate ion 啦、phosphate ion 啦咁樣。好啦，咁當你知道咧邊一啲 salt 係 soluble， 邊一啲 salt insoluble 之後咧，咁你就可以試下寫個 balance ionic 嘅 equation 啦。咁當然啦，你最 typical 嘅做法咧，即係比較傳統啲嘅做法咧。咁你首先就要寫咗個 balance equation 先嘅，譬如舉個例子，你係做 chloric acid 啦，咁你寫得變成 chloride 再加 hydrogen gas，咁你 balance 咗之後啦，咁然之後就升就再加係做 chloric acid 溶咗水咧，就產生 hydrogen ion 啦，同埋兩個 chloride ion 啦，咁啊升 chloride 又溶咗水，咪變咗升 ion 同埋 chloride ion 啦兩個，咁然之後變咗 hydrogen gas 啦，咁因為咧我兩個 chloride ion 咧就都喺左邊同右邊都出現，咁所以佢就係 spectator ion 啦。你 call 收咗之後咧，你就發覺原來咧升加 hydrogen ion 咧就變咗做升 ion 再加 hydrogen gas 啊。咁你就咁樣寫咯。咁但係如果你做得多嘅話咧，其實你咧如果識得 define 咗佢呢一個嘅 chemical reaction 係屬於邊一種咧，其實你有陣時可以咧直接寫個 ionic equation 出嚟咧，就會比較快啲咯。嗱，譬如舉個例子啦，就係 zinc react with dilute hydrochloric acid。嗱，咁呢個咧就係屬於咧我哋之後響 acid 嗰課會講嘅，就係一個 acid 嘅 properties 嚟嘅。咁大家知道咧，所有 acid 嘅 properties 咧原因咧都係因為咧有一個 mobile 嘅 hydrogen ion。咁所以咧，如果你嘅鋅係 react with dilute acid 嘅話咧，其實咧你如果識嘅話咧，你就知道其實佢真係咧就同個 hydrogen ion react 嘅啫。咁所以咧就變咗做鋅 ion 啦，再加 hydrogen gas 啦。咁所以咧你就好簡單咧，就已經可以寫到條 balance 嘅 ionic equation 啦。咁所以同樣地咧，iron 同個 sulfuric acid react 啦。嗱，無論你嗰個 acid 係 sulfuric acid 好定係做 chloric acid 都好啦，其實個 metal 咧都係同嗰個 hydrogen ion react 嘅啫。咁所以咧，如果 iron 同 sulfuric acid react 嘅話咧，我如果知道嘅話咧，我就直接咧寫佢同 hydrogen ion react 啦。咁就變咗做 iron 2啦，就係講咗 metal 同 acid react 都變 iron 2嘅啫。咁再加 hydrogen gas 啦，咁然之後兩個 hydrogen ion，咁你就好快可以咧寫到條 ionic equation 啦。咁但係有一啲 reaction 咧就係屬於一啲我哋叫 precipitation reaction 嘅。咁點樣睇到佢係 precipitation reaction 咧？咁你要知道咧，第一 calcium nitrate 係一個 soluble 嘅 ionic solution， 咁而 sodium sulfate 咧亦都係一個 soluble 嘅 ionic solution。如果將兩個 soluble 嘅 ionic solution mix 埋而產生一個 insoluble 嘅 ionic compound 咧，咁呢一個咧就叫做 precipitation reaction 啦。兩個 clear solution 撈埋產生唔溶響水嘅 ionic compound，就叫做 precipitation reaction 啦。好啦，當我哋知道呢一個係一個 precipitation reaction 嘅話咧，你寫佢嘅 ionic equation 咧就好容易嘅啫。點諗咧？就係你要諗下究竟呢兩個 solution 撈埋咗之後會產生邊一個 insoluble 嘅 ionic compound。好啦，咁咪做個試咯。calcium sulfate 唔溶響水咯， sodium nitrate 溶響水咯。咁所以當呢兩個 solution 撈埋之後咧，就會產生一個 insoluble calcium sulfate solid 啦。嗱，如果寫 ionic equation of precipitation reaction 咧，我就建議大家寫翻個 physical state， 證明咧你話俾個 marker 睇，你知道咧原來呢一個咧其實係一個 precipitation reaction。好啦 ，calcium sulfate 由咩造成㗎？就係由 calcium ion 啦，同埋 sulfate ion 咧所造成嘅。咁你同學咧佢就會寫 calcium 再加 sulfate， 咁其實就唔啱嘅，因為嗰個唔係 calcium metal 嚟噶嘛，嗰個係 calcium ion 嚟噶嘛。咁所以咧寫嘅時候咧就小心啲，係 calcium ion 再加 sulfate ion， 咁你就好快咧可以寫到呢一個嘅 precipitation reaction 嘅 ionic equation 啦。好啦，咁啊同樣地啦，呢個都係一個 precipitation reaction 啦，因為 sulfur nitrate 溶響水啦 ，potassium chloride 都溶響水嘅，兩個 soluble 嘅 ionic solution 撈埋之後咧，你就睇下究竟佢有冇一啲 insoluble 嘅 ionic compound 產生咯。咁啊 sulfur chloride 係唔溶噶嘛， potassium nitrate 係溶噶嘛，咁所以咧你就知道咧原來產生 sulfur chloride 嘅 precipitate 啦，咁佢咪由 sulfur ion 再加 chloride ion 造成咯。咁啊 balance 翻條 equation 啦，1比1啊嘛，咁正話呢個咧就係1比1，都係1比1，咁所以就係咁啦。好啦，最後一種咧常考嘅 ionic equation 咧就係 displacement reaction of metal， 就係一個 more reactive metal 咧 displace 一個 less reactive metal from 佢嘅 compound。咁譬如咧鋅係 more reactive than copper 嘅，咁所以咧當鋅加落 copper to sulfate 咧，佢就會進行一個 displacement reaction 啦。咁如果你知道一個 displacement reaction 嘅話咧，你就知道咧其實咧就係嗰個 more reactive metal 同一個 less reactive metal ion 之間嘅 displacement reaction。咁所以咧，如果你知道嘅話，你就可以直接寫啦，鋅加 copper 2 ion 咧，就變咗做鋅 ion 啦，再加 copper metal 啦。咁呢個咧就係個 ionic
equation for displacement reaction of metal。好啦 ，part E 啦，咁啊 displacement reaction 啦，咁啊正話講 ion equation 嗰陣時咧，就啱啱偷步咗講呢個 displacement reaction 啦。咁 displacement reaction of metal 咧係指緊啲乜嘢咧？就係當一個 more reactive metal 佢係會 displace 一個 less reactive metal from 佢嘅 compound， 但係調翻轉頭就唔得。咁如果大家仲記得我哋正話講咧，一個 metal 嘅 reactivity 係 depends on 啲乜嘢咧？其實就 depends on 咧究竟個 tendency of losing electron 啊嘛。究竟佢邊一個中意甩電子啊嘛？咁因為個 more reactive metal 咧，其實佢有一個 high tendency of losing electron， 掟一個 less reactive metal。咁所以咧，其實咧，好似呢一條咁啦，鋅加 copper 2啦，咁其實就係鋅 metal 咧，佢就甩咗兩粒電子，然之後咧就 transfer 俾個 copper 2 ion。佢收咗電子之後咧，就變咗做 copper metal 啦，而鋅甩咗電子之後咧，就變咗做鋅 ion 啦。咁所以其實咧，呢一個咧就係一個 electron transfer from 一個 more reactive metal to 一個 less reactive metal 嘅 ion。好啦，但係調翻轉頭就唔得啦。咁即係話調翻轉頭 copper 再加鋅 ion 咧，其實就冇呢個 reaction 啦。好啦，咁大家咧仲要知道咧，究竟嗰個 reaction 進行嘅時候咧，個 displacement reaction 進行嘅時候咧，究竟有啲乜嘢 observable change 啊？譬如好似鋅加落 copper 2 sulfate 就有講啦，咁你會見到咧，鋅係冇 dissolve， 因為佢變咗做鋅收肥嘛。咁然之後咧 ，copper 2 ion 係咪變咗做 copper metal 啊？咁所以咧，如果你抌塊鋅 foil 落去 copper 2 sulfate solution 咧，你就會見到咧，鋅會 dissolve 啦。第一，第二咧，佢有個 brown solid deposit 喺個鋅表面啦。第三咧，因為 copper 2 ion 咧，佢變咗做 copper metal 啊嘛，咁所以咧個 concentration of copper 2 ion in the solution 咪會減低啦。咁所以咧佢個藍色嘅 solution 咧就慢慢會 fade晒，就係因為個 concentration of copper 2 ion 咧就會下跌啦。嗱，除咗一個 more reactive metal 同一個 less reactive metal ion 嘅 solution react 之外咧，其實 displacement reaction 咧 solid 同 solid 都有 reaction 嘅喎。譬如一個好出名嘅 reaction 叫 Fermat reaction 啦。點解叫 Fermat reaction 咧？因為佢會產生大量嘅熱嘅。咁就係咧將 aluminium 加落 iron oxide 裏邊 iron free oxide。咁兩個都 solid 嚟嘅喎，佢撈埋咗之後咧，咁有陣時啲人會點樣做咧？呢個 mixture 啦，咁佢就加條 magnesium ribbon 落去點火，咁因為咧呢個 energy 俾出嚟好高咧，佢就會令到呢兩個 solid 咧就會 react together， 就進行一個 displacement reaction。咁因為 aluminium 係 more reactive than iron 啦，咁所以咧 aluminium 就可以 displace iron from iron oxide 啦。咁所以咧，縱使呢個 reaction 咧係兩個 solid 唔係 solution 都好啦，其實都會有 reaction 㗎。好啦，講完 metal reactivity 之後咧，嗱咁就講咗啦 metal reactivity 咧，我覺得2026年出嘅機會都大嘅。咁咧就講後邊嗰啲計數咯，就係嗰啲 reacting masses 㗎啦。咁第一樣嘢我哋學嘅咧就個 percentage by mass of element in a compound。咁樣睇咧就好似好難咁。咁我用嗰個 example 講就 OK 啦。譬如舉個例子，我講緊 H2O 咁講啦。咁 H2O hydrogen 喺成個 molecule 裏邊個 percentage by mass 係幾多咧？咁我哋會點樣做咧？我哋就會將 hydrogen， 咁因為我哋講緊 hydrogen 嘅 percentage by mass 啊嘛，咁就將 hydrogen 嘅 relative mass 咧就乘以佢有嘅數量啦，喺個 molecule 裏邊，因為有兩個 hydrogen atom 啊嘛，咁所以咧佢嘅重量咪1乘2咯，就再除翻佢成個 water molecule 嘅重量個 relative mass 係幾多啦？咁所以咧就係2除18乘翻100%咧，呢一個咧就係嗰個 hydrogen atom 啊 in 嗰個 water molecule嘅 percentage by mass 係幾多啦？咁所以咧就非常簡單，就係將個 number of atom 啦乘翻佢 relative atomic mass， 除翻個relative formula mass， 或者如果佢係 ionic compound 就 formula mass 啦。咁如果佢係 covalent molecule 嘅話咧，就係 relative molecular mass of the compound 乘翻100%，就揾到個 percentage by mass of 嗰個 element 啦。好，第二個部分咧就係講 mole calculation 啦。咁 mole calculation 當然啦，就都經常考噶啦，因為呢個咧係好基本嘅，即係所有嘅 chemical calculation 咧，基本上都牽涉 number of mole 咁滯噶啦。包括你講緊嗰個 enthalpy change 啊，包括你講緊嗰個 neutralization 嗰個 titration 啊，包括你講緊molar volume of gas， 咁基本上咧絕大部分嘅一啲chemical calculation 咧都牽涉 number of mole 噶啦。咁所以咧，大家呢個部分咧一定要學得好啦。好啦，咩叫1 mole 咧？就冇考過嘅 definition。咁1 mole 嘅 definition 咧，咁就有啲同學就咁講話，等於6.02乘以10嘅23次方咯。咁呢個咧就唔係一個 definition 嚟嘅。1 mole 嘅 definition 其實就係講緊咧，我用 carbon 12呢一個 isotope 做個 standard， 就係話咧，究竟12 gram 嘅 carbon 12呢一個 isotope 裏邊有幾多 number of particle 咧，有幾多 number of atom 咧，就叫做1 mole 啦。咁所以咧，如果一個 substance 佢如果有嘅 number of particle 係同12 gram 嘅 carbon 12有嘅數量 number of atom 嘅數量係一樣嘅話咧，咁佢就叫1 mole 啦。咁呢個咧先係1 mole 嘅 definition。咁係幾多咧？就係個 Avogadro constant 咯，就係6.02乘10嘅23次方啦。
咁我哋計 number of mole 咧有兩個方法嘅，第一個方法咧就係可以用 number of particle 啦，咁第二個方法咧就係用個 mass。咁但係 number of particle 咧係比較少用啲嘅，因為咧呢一個唔係好 practical 嘅，因為你知道咧個 particle size 係好細，同埋個量好多嘅，你點數啫？冇得數噶嘛。咁所以咧呢個比較 theoretical 嘅，咁但係咧比較實際啲、比較 practical 嘅咧，我哋就可以用稱咯，用個重量咧去計個 number of mole 係幾多。咁如果用 number of particle 去計嘅話咧，你咪將個 number of particle 除翻亞奧加族 constant 咯，因為呢度咧係1 mole 嘅數量啊嘛。咁你將particle 數量除1 mole 嘅數量，咁咪可以揾到 number of mole 咯。咁我成日用個比喻啦，就係一打蛋撻12件啦。咁我諗大部分老師都咁樣做噶啦。咁4件蛋撻即係幾多打啊？咁咪4除12咯，咁就等於咧1/3打啦。咁如果24件蛋撻即係幾多打啊？咪24除12咪等於2打咯。咁我諗大部分老師咧都會用呢一個咁嘅方法咧去解釋咩叫做 number of mole 嘅。咁所以咧，如果你有嘅係 number of particle， 又或者要你揾個 number of particle 係幾多嘅話咧，咁你就要用個亞奧加族 constant 啦。咁但係咧，如果佢俾你嗰個題目咧，佢俾嗰個 substance 嗰個係重量嚟嘅，咁你咪將 mass 除翻 molar mass 咯。molar mass 嘅意思即係1 mole 嘅 substance 嘅重量有幾多啦。咁你將個 mass over molar mass 就係等於 number of mole， 你將 number of particle 除亞奧加族 constant 咧就係等於 number of mole 啦。咁所以咧，佢哋兩者咧係相等嘅。咁所以有陣時題目咧佢就會俾個 mass of substance 你，然之後叫你計有幾多個 particle。然後咧調翻轉頭，佢俾 number of particle 你，然之後叫你計翻呢個 mass of the substance 係幾多。咁所以咧呢兩嚿嘢咧基本上咧係成日都互嚟即係調嚟調去換嚟換去咁樣嘅啫。好啦，咁當你知道咩叫做 number of mole 之後咧，咁下一個部分咧就講咩叫做 empirical formula 啦。咁呢個咧就係個 definition 嚟嘅。咁 empirical formula 咧都常考嘅，除咗 MC 之外啦。咁喺2013年啦、2015年啦、2022年啦、2024年咧，響 paper 1B 咧都有考嘅，甚或是咧響 Allcam 裏邊咧都會有考嘅。咁所以咧就唔係淨係局限於咧呢一個即係metal 呢一課啦咁。咁 empirical formula 嘅 definition 係啲乜嘢咧？咁大家又要背一背啦。其實咧就係嗰個 simplest 嘅 whole number 嘅 mole ratio of atom 或者 ion in the compound 係 mole ratio 喎，記住唔係個 mass 嘅 ratio。咁所以咧我哋咧要揾一個 compound 佢嘅 empirical formula 咧，我哋就一定要揾到唔同嘅 element 佢哋究竟個 number of mole 係幾多先。咁你要揾佢哋嘅 number of mole， 咁你點樣揾咧？咁最直接就係用個 mass 啊。咁所以咧，如果你要揾一個 empirical formula 咧，你一定要從實驗裏邊啊，喺 empirical formula 咧就要從實驗攞到啲 data 去計嘅。攞啲咩 data 咧？就係揾出每一種 element 佢嘅重量喺個 compound 裏邊係幾多，然之後再除翻佢個 molar mass， 就揾出佢嘅 number of mole。咁然之後你咪可以揾到唔同 element 喺個 compound 裏邊嘅 mole ratio 係幾多咯。咁跟住你咪可以揾到佢嘅 empirical formula 咯。咁基本上咧揾 empirical formula 咧有兩大類啦，因為咧第一類咧就係揾一啲 ionic compound 嘅 empirical formula 啦，就係揾 ions 之間嘅 mole ratio 啦。咁第二類咧就係啲 covalent 嘅 compound 啦。咁啊 covalent compound 咧，譬如啲 organic compound 啦，正話講咗，可能有牽涉 C 啦、H 啦或者 O 啦呢啲 element 喺裏邊嘅，就叫你揾咧究竟佢嗰個 empirical formula 究竟係幾多啦。咁如果揾 ionic compound 嘅話咧，我哋有兩個方法嘅。咁第一個咧就係用 reduction 嘅方法，第二個咧就係用 oxidation 嘅方法。例如有啲咩 example 咧？咁如果我哋講緊用 oxidation 嘅方法嘅話咧，譬如我而家要揾 magnesium oxide 佢嘅 empirical formula 係幾多？咁我哋咧就可以咧揾一個 lone mass 嘅 of magnesium 啦，然之後就 burn in air， 然之後就產生晒所有嘅 magnesium oxide 咧，佢個重量咧我哋又知道嘅。咁你將個 magnesium oxide 嘅重量減咗 magnesium 嘅重量，你咪揾到喺 magnesium oxide 裏邊 oxygen 嘅重量係幾多咯？咁點解呢個係用 oxidation 咧？原因就係因為 magnesium 咧係比較 reactive 嘅 metal， 咁所以咧我哋就可以用 oxidation 將個 magnesium strong heat in air， 將佢變晒做 magnesium oxide 先，再揾出 magnesium 同埋 oxygen 分別嘅 mass 係幾多，揾完之後再除翻佢個 molar mass， 你咪揾到個 number mole 咯，再揾個 mole ratio， 你就揾到個 magnesium oxide 個 empirical formula 係幾多啦。第二個方法咧就用 reduction 啦。咁譬如乜嘢咧 copper oxide 佢個 empirical formula 係乜嘢咧？咁我哋就要用 reduction， 唔可以用 oxidation 啦。原因就係因為 copper 比較 unreactive， 佢唔係咁中意 oxidize 嘅。咁調翻轉頭咧 copper oxide 係咪好中意 reduce 變做 copper 咯？咁我哋嘅做法咧就係我哋用一個 lone mass 嘅 copper oxide， 然之後咧再將佢 reduce， 可以用 hydrogen gas 啊，將佢 reduce 咗之後變晒 copper 啦。你再稱一稱個 copper
有幾多產生。咁你知道 copper 嘅重量，又知道 copper oxide 嘅重量，兩個相減，你咪知道喺 copper oxide 裏邊 oxygen 嘅重量咯。咁同樣地，你都可以揾到佢哋嘅 mole ratio， 揾到個 empirical formula。咁呢個咧就係我哋講緊用一個experiment 去揾出一個 ionic compound 嘅 empirical formula 係幾多啦。咁如果個 compound 係 covalent 嘅話，咁我哋可以點做咧？譬如我哋話有一個 compound 裏邊有 CHO 3隻 element 嘅，咁我哋嘅做法咧就係將佢一把火燒咗佢啦。將佢燒咗之後咧 ，carbon 變 carbon dioxide 啦。hydrogen 就變咗做水啦，咁然之後咧我就揾出咧究竟有幾多 gram 嘅 carbon dioxide 同埋水產生，咁然之後咧就可以揾出喺咁多 gram 嘅 carbon dioxide 裏邊 carbon 嘅重量係幾多。咁我哋可以點做咧？好簡單啦，因為咧1 mole 嘅 carbon dioxide 咧裏邊有1 mole 嘅 carbon atom 啊嘛，咁我咪將個 mass of carbon dioxide 啦除翻佢個 molar mass 即係44啦，咁你咪可以揾到嗰個 number of mole of carbon dioxide 咯。咁就係講咗1 mole 嘅 carbon dioxide 裏邊有1 mole 嘅 carbon atom 啊嘛，咁所以咧 number of mole of carbon dioxide 即係等於 number of mole of carbon atom 啦，然之後再乘翻佢嘅 molar mass 12，你咪可以揾到咧喺咁多 gram 嘅 carbon dioxide 裏邊 carbon 嘅 mass 究竟係幾多咯？好啦，你揾到 carbon 嘅重量又如何啊？因為所有 carbon dioxide 裏邊嘅 carbon 都係嚟自個 compound 噶嘛，你揾到 carbon dioxide 裏邊 carbon 嘅重量，你咪即係揾到個 compound 裏邊 carbon 嘅重量咯。咁同樣地咧 ，hydrogen 喺個 compound 裏邊嘅重量點揾咧？你就可以咧用一個 formula 啦，就係因為1 mole 嘅水咧有2 mole 嘅 hydrogen atom 啊嘛，咁所以咧你就要將個 water 嘅 number of mole 即係 mass of water 啦，除翻佢個 molar mass 18，咁你咪揾到 number of mole of water 咯，再乘翻2，因為1 mole 嘅 water 有2 mole 嘅 hydrogen， 再乘翻1就係個 hydrogen atom 嗰個relative atomic mass， 你咪可以揾到咧咁多 gram 嘅水裏邊 hydrogen 嘅重量係幾多咯？好啦，跟住之後 oxygen 嘅重量點揾咧？你就將成個 compound 嘅重量減咗 carbon 嘅重量，減咗 hydrogen 嘅重量，你就可以揾到 oxygen 嘅重量究竟係幾多啦。咁當你揾到佢哋3隻 element 嘅重量之後，你咪可以揾到個 number of mole 咯。咁你再揾佢嘅 mole ratio， 你咪揾到佢嘅 empirical formula 咯。其實咧就係咁樣做啦。咁基本上咧喺 DSE 裏邊咧2種方法都考晒㗎啦。咁大家都可以參考翻咧嗰啲 past paper 嗰個答案啦。咁咧我就建議大家咧，即係如果條題目真係叫你揾 empirical formula 嘅話咧，咁大家最好咧就將個 calculation 咧去 tupulate， 即係用個 table 去表達你嘅 calculation 咧就比較方便啲。譬如嗰個例子好似正話咁講啦 ，CHO 嗰個啦，咁你第一行咧你咪可以寫 CHO 咁啦，咁然之後呢個係 mass 啊，咁然之後咧你就可以揾到佢嘅 number of mole 啦，咁然之後下一行咧就可以揾到個 mole ratio 啦。咁你就用個 table 去表達咧就會比較清楚啲。好啦，咁好多時咧，如果個 compound 咧係一個 covalent molecule 嘅話咧，佢除咗叫你揾 empirical formula 之外咧，佢仲會叫你揾埋個 molecular formula 嘅。咁個 molecular formula 點樣揾咧？咁譬如我舉個例子啦，我揾到嗰個 empirical formula， 我個 compound 係 CHHYO 嘅。咁然之後咧，你乘翻 n 咁多個呢個 empirical formula， 你咪揾到成個 molecule 嘅 molecular formula 係幾多啦？咁咧就等於咧佢嘅 relative molecular mass， 譬如講緊係180，咁咪180咯咁。咁然之後咧，你就揾出呢個 empirical formula 嘅 unit， 呢一個 empirical formula 個重量係幾多？然之後咧加埋咗之後咧，你調翻過嚟咧，除翻佢，咁你就可以揾到究竟呢一個 n 係幾多噶啦。咁呢啲咧基本上咧都喺呢幾年咧都考到仔細噶啦。咁我都建議大家咧，你一定要識做晒呢幾題嘅題目咯嘅 past paper 嘅問題。咁你做晒，識得做晒嘅話咧，基本上咧佢出任何題目你都識做噶啦，因為佢考嚟考去咧都係咁樣做嘅啫。好，最後一個部分啦，就係 reacting masses from chemical equation 啦。咁一個 chemical equation 咧，咁我哋知道啦，其實除咗嗰啲 reactant 同 product 之外咧，咁其實佢前面仲有個數字，我哋叫 coefficient 或者叫 stoichiometric coefficient 啦。其實呢個 coefficient 個意思係乜嘢咧？其實就係講緊個 reacting species 喺個 chemical reaction 裏邊個 mole ratio 啊。即係話咧，喺呢條 equation 你可以咁樣睇，就係話1 mole 嘅 A react with 2 mole 嘅 B 產生3 mole 嘅 C。咁所以呢個咧就係 A、B、C 喺呢個 reaction。佢牽涉到嘅 reacting species 佢哋之間嘅 mole ratio 係幾多啦？咁呢個咧就經常考嘅。咁啊，你見到咧就2018年有考過啦，2021、22、25都有考過嘅。咁都係嗰句啦，即係 mole calculation 咧係即係所有 chemical calculation 嘅基本嚟嘅。咁所以大家一定要識得去做呢啲數啦。咁好啦，咁點解要計呢啲數咧？咁最主要原因咧就係因為咧，譬如舉個例子，我係一個 chemical engineer， 我要做某一隻 compound 出嚟。咁譬如咧，我而家要做咁多gram 嘅 compound product C， 咁我究竟要幾多 gram
嘅 A 要幾多個 gram 嘅 B 先至可以咧產生到咁多 gram 嘅 C 咧，其實就係做緊呢一樣嘢嘅啫。咁即係話咧，我要從一個 lone mass 嘅 substance 去揾出另外嘅 reacting species 究竟佢嘅 mass involve 係幾多？譬如我哋而家咁講啦，我哋而家咧有一個 reactant A， 呢一個 reactant A 咧個 mass 係知道嘅。咁我究竟咁多重量嘅 A 需要幾多嘅 B 去同佢 react 可以產生到幾多 gram 嘅 C 咧？我哋就可以從呢一條嘅 chemical equation 咧就計到出嚟啦。咁個做法就係點咧？嗱，正話講咗呢個 coefficient 咧，即係1比2比3咧，係個 mole ratio， 唔係個 mass ratio 啊嘛。咁所以你第一步咧就要將嗰個 lone mass 嘅 substance 佢嘅 number mole 揾出嚟。咁點揾啊 ？mass over molar mass 咪揾到 number mole 咯。咁譬如我咁樣計，將個 lone mass of A 除翻佢個 molar mass， 你咪揾到佢個 number mole。譬如叫做 A 有咁多 mole 啦，有 A mole 咁多 A。好啦，咁 A mole 咁多 A 需要幾多 mole 嘅 B 同佢 completely react 咧？咁一個 mole ratio 係1比2啊嘛，咁所以咧係咪需要2A 咁多 mole 嘅 B 同 A react 咯？然之後咧就產生3A 咁多 mole 嘅 C 啦。好啦，咁而家我要揾佢哋嘅 masses 啊嘛，咁你咪將 2A mole 即係 number mole of B 咧乘翻佢嘅 molar mass， 你咪揾到個 mass of B 咯。又或者 3A 咁多 mole 嘅 C 乘翻佢嘅 molar mass， 你咪揾到個 mass of C 咯。咁所以咧我就可以從某一個 reacting species with known mass 嘅咧就揾出另外嘅 reacting species 佢哋嘅 mass 究竟係幾多啦。咁呢個咧就係成個嘅我哋所謂嘅 reacting masses from chemical equation 嗰個故仔啦。好啦，咁如果有啲題目咧，你會發覺佢唔係淨係俾一個 mass 你，佢可能咧俾咗2個 reacting 嘅 mass 你，兩個都俾晒你。好似呢條題目咁啦，譬如0.160 gram 嘅 hydrogen 同埋0.960 gram 嘅 oxygen allowed to react。咁你 oxygen 嘅 mass 又有 hydrogen 嘅 mass 又有，咁佢就問啦 ，what is the mass of water form？ 兩個 mass 都有俾你，咁我點知產生幾多gram 嘅水咧？咁你咁嘅情況底下咧，你就要計下究竟咧邊一個係個 limiting reactant 啦。什麼叫做 limiting reactant 咧？簡單啲講咧，就係邊一個 reactant 唔夠咧，就叫做 limiting reactant 啦。而產生幾多 gram 嘅 product 或者幾多 mole 嘅 product 咧，就 depends on 究竟嗰個 number of mole of limiting reactant 有幾多。因為咧，你另外一個 in excess 嗰個 reactant 有幾多都好啦，都冇用㗎。因為你嗰個 limiting reactant 嘅 number of mole 決定咗係咁多㗎啦嘛，你用晒就冇㗎啦嘛。咁所以咧，你產生幾多 mole 嘅 product 咧，其實就 depends on 個 number of mole of limiting reactant 啫。咁但係個問題就係你要揾出邊一個係 limiting reactant 先咯。咁所以咧，你如果條題目係咁樣嘅話咧，你要點做咧？當然第一步咧，你要寫條 balance equation 啦。因為你有 balance equation 啦，你先知道個 mole ratio 係幾多嘛。咁所以咧，如果你寫咗個 balance equation 之後咧，你就知道原來2 mole 嘅 hydrogen 咧 react with 1 mole 嘅 oxygen 就夠啦。好啦，咁知道之後咧，你兩個嘅 number of mole 你都要計出嚟，咁你就要講 number of mole of hydrogen 咧就等於0.160除翻1乘以2啦，因為 hydrogen molecule 啊嘛，咁咧就揾到佢嘅 number of mole 啦，就等於咧0.08 mole 啦。好啦，咁然之後你又要揾埋咧嗰個 number of mole of oxygen gas 咯，就係0.960啦，除翻32啦，就等於咧0.03 mole 啦。好啦，咁邊個係 limiting reactant 咧？咁就唔係邊個少咧，就邊個係 limiting reactant 嘅，因為你要 consider 埋個 mole ratio。咁同埋咧，你要話翻俾個 marker 聽，你點樣 deduce 邊一個係 limiting reactant。咁我哋可以點做咧？好簡單，你是但用一個都可以噶啦。譬如我而家講緊0.08 mole 嘅 hydrogen gas 啊，係會 requires 幾多 mole 嘅 oxygen 咧？因為個 mole ratio 係2比1啊嘛。咁所以咧，0.08係咪需要0.04 mole 嘅 oxygen 咧 for complete reaction 啊？但係呢家咧，你只係得0.03 mole 啫嘛，係咪少過0.04 mole 啊？咁即係話咧 ，oxygen 係個 limiting reactant 啦。咁所以咧 ，oxygen 咧就係 limiting reactant 啦。咁你要寫呢一句嘢話翻俾個 marker 聽咧，你點樣 deduce oxygen 係一個 limiting reactant？ 但係調翻轉頭都可以嘅喎。譬如舉個例子，你話0.03 mole 嘅 oxygen 係咪需要0.06 mole 嘅 hydrogen for complete reaction 啦？但係佢而家有0.08 mole 喎，係咪 more than enough 啊？咁呢一個 hydrogen gas 咧就係 in excess 嗰個 reactant 啦。好啦，咁 based on 個 number of mole of limiting reactant， 即係 oxygen 咧，佢係0.03 mole 啫嘛。咁你0.03 mole 咪產生0.06 mole 嘅水啊？咁所以咧，你嗰個 mass of water form 咧係咪等於0.03乘以2就係0.06 mole 啫
water 嘅 number of mole 啦，乘翻佢嘅 molar mass 18，咁你咪揾到咧係等於 1.08 gram 嘅水產生咯。咁呢啲咧就係我哋所講嘅reacting masses from chemical equation 嘅做法啦。最後一個部分啦，就係講 corrosion of metal 啦。咁咩叫 corrosion 咧 ？corrosion of metal 嘅意思就係個 reaction of metal with oxygen 或者 moisture in air 啦，又或者其他 substances in the environment。呢一個嘅 reaction 咧就叫做 metal corrosion 啦。咁我哋喺 DSE 裏邊咧，主要都係講 corrosion of iron 嘅啫。咁即係 rusting 啦。嗱，咁 rusting 咧淨係講緊 iron 嘅 corrosion 嘅啫喎。就其他 metal 就唔係叫 rusting 嘅，咁 rusting 記住係淨係講緊 iron 嘅 corrosion 嘅啫。咁當然啦，越 reactive 嘅 metal 梗係越中意同啲 oxygen 啦、moisture react 啦，咁所以咧佢就會 corrode more readily 啦。咁所以咧 magnesium 咧係容易 corrode 過 iron 嘅喎，因為 magnesium 咧係 more reactive than iron 啦。好啦，今次就講咗啦 ，rusting 只係講緊 corrosion of iron 啦。咁所以咩叫 rust 咧？其實就係rusting。即係 corrosion of iron 嘅 product， 咁佢咧就係 hydrated 嘅 iron oxide 啦，個 formula 就係咁樣寫啦。咁呢個咧係 water of crystallization 啦，有 X 咁多個，因為點解佢係唔定嘅。咁而 rust 咧就係一個 reddish brown 嘅 powder 啦，咁佢就會 coat 咗喺個 iron 嘅表面嘅，係一個 powdery， 咁佢好 porous 嘅，好多窿嘅，咁好多窿咁點咧？佢就會俾一啲空氣嘅oxygen 啊，又或者 moisture 咧接觸到下低嗰啲 iron， 咁就會直至到咧成嚿 iron 咧生晒鏽為止嘅。咁所以咧基本上rusting 咧係一個 destructive 嘅 process 嚟㗎。好啦，咁個 chemical equation for rusting 係咁啦。咁你話使唔使背啊？其實都唔使背嘅，你背咧就背呢一個就夠㗎啦。咁因為咧你知道咧 iron 咧。其實點解會 corrode 咧？就係同 oxygen 同 water react 啊嘛。咁所以咧你就知道晒啲 reactant 係啲乜嘢。咁所以咧你背咗呢一個 formula， 其實咧就可以自己 balance 到條 equation 㗎啦。咁但係基本上咧就好少考嘅呢一個。咁關於 rusting， 大家要識啲乜嘢咧？咁第一樣嘢咧就係要知道咧究竟有啲乜嘢因素咧會令到佢 speed up 嘅。咁呢個係第一個我哋要識嘅嘢啦。就包括咧如果有 soluble 嘅 ionic substance嘅話咧，咁佢就會 rusting 得快啲啦。咁因為咧呢一個soluble 嘅 ionic substance 咧係通電嘅，咁所以咧佢可以令到水嘅 electrical conductivity 增加。咁因為大家知道 rusting 咧其實係牽涉到 electron transfer 嘅，事實上，咁就係咧 iron 咧甩啲電子出嚟啦，咁然之後咧就俾咗oxygen 啦同埋水咧就變成 hydroxide ion 嘅。咁所以咧，其實呢個係牽涉 electron transfer 啦。咁所以咧，如果個 solution 嘅 electrical conductivity 大咗嘅話咧，其實通電性高咗咧，個 rusting 就會快咗啦。咁除此之外咧 ，high temperature 當然知啦，所有 chemical reaction 咧都 increases 個 rate 都會 increases with temperature 噶啦。咁就呢一個咧都要識嘅喎，因為都經常考嘅，就係咧當你一個 iron 咧黐住一個比佢 less reactive 嘅 metal 嘅話咧，咁其實咧個 iron 咧就會中意甩電子多啲嘅。咁呢個咧就好似 chemical cell 咁咯。如果即係我哋後邊講啦，咁如果你將一個iron 咧黐住 copper 咁講啦，咁呢個 electro 嚟啦，咁嗰啲電子咪會由 iron 流去 copper 咯。咁你唔黐由自可啊，你黐住個 less reactive metal 嘅話咧，你會令到個 iron 咧係 more readily to lose electron， 所以咧個 rusting 就會快咗啦。Surface area 越大咧，咁因為個 reaction 咧係喺個 iron 嘅表面產生啦，咁你變成 powder form 嘅 surface area 大咗嘅，個 rate of reaction 咪都會快咗咯。好啦，咁呢個咧就係個解釋啦。咁大家咧呢一個咧都可以望一望嘅解釋。因為咧都有機會會問嘅嚇，譬如舉個例子，可能叫你解釋點解咧喺海邊嗰啲鐵咧容易生鏽啲啊咁。因為咧喺海邊咧嗰啲空氣中間咧嗰啲 moisture 就會多啲 dissolved 嘅sodium chloride 啦，咁所以咧就會增加 electrical conductivity 啦，咁所以咧就會生鏽得快啲啦咁。你要識得解釋咯。咁仲有另外一樣嘢咧，就 presence of acidic pollutant 都會有影響嘅，因為 acid 同 metal 會有 reaction 噶嘛，變咗做 iron 2，咁咪會增加嗰個rusting 嘅速度咯。好啦，咁跟住就下一部分咧就係嗱，因為 rusting 咧佢本身一個比較慢嘅 reaction 嚟嘅，咁所以咧我有冇辦法可以令到咧嗰個occurrence of rusting 咧快啲發現咧咁我哋就可以用一個我哋所謂嘅 rust indicator 啦。咁 rust indicator 咧就我自己覺得咧都重要嘅，咁佢喺2012年考過啦，2024年咧都考過。咁就嚟緊呢年會唔會考咧就唔知啦。不過咧大家都要知道究竟乜嘢係 rust indicator 啦。咁正話都講咗啦 ，rust indicator 加落嘅目的咧就係要令到我哋可以 observe rusting 咧係喺啲短時間裏邊可以睇到嚇佢有 rusting 嘅產生。咁而呢個 rust indicator 咧係一個 mixture of 一個 potassium hexacyanoferrite 啦。咁考嘅機會比較細啲嘅個名。咁但係通常佢會俾埋嚟㗎啦。同埋咧 phenolphthalein
咁啊 phenolphthalein 咧係一個X-alkali indicator 啦，咁喺 alkali 嘅時候佢粉紅色啦，咁 acidic 嘅時候就冇顏色啦咁如果佢有rusting 產生嘅話咧，首先 iron 咧會變做 iron 2先嘅。咁就係講咗呢條 equation 啦，佢會甩兩粒電子啦，咁然後電子咧就會俾 oxygen 同水收咗，變咗做 hydroxide ion。咁所以咧喺 rusting 產生嘅初期咧，其實就一定會產生呢兩種 ion，就係 iron 2 ion 同埋 hydroxide ion 啦。咁而你嗰個 hexacyanoferric free 呢一個solution 咧，其實就係同 iron 2 react。當有 iron 2產生嘅話咧，佢就會變藍色咯。咁佢本身咧就係 pale yellow 嘅，即係佢本身黃黃地色嘅。咁但係一有 iron 2產生咧，就變咗做藍色啦。咁呢個大家就一定要知啦。佢係 test for the presence of iron 2，同埋佢係變藍色嘅。咁而且如果有hydroxide產生嘅話咧，個 phenolphthalein 咧就會變咗做 pink。咁所以咧，如果你加咗 rust indicator 之後咧，佢有 rusting 產生咧，你會發覺會有藍色同埋會有粉紅色同時存在㗎。好啦，好多時點樣考咧，就會咧話將嗰啲 rust indicator 咧就擺咗落個 gel 裏邊一齊傾。咁個目的點解咧？原因就係因為咧你嗰啲 rust indicator 如果係 aqueous solution 咧，其實都有顏色嘅。不過問題咧，如果喺 aqueous solution 裏邊咧，嗰啲顏色咧會 diffuse 得太快，咁你會散晒，你唔知道究竟邊度有藍色，邊度有粉紅色。咁所以點解要將啲indicator 擺落個 gel 裏邊咧？其實就要將嗰啲 indicator 呢個 diffusion 嘅速度減慢，你就可以睇到咧究竟喺邊一個 region 咧係有粉紅色，邊一個 region 咧係有藍色咯。咁所以好多時咧，我哋就會將個 rust indicator 咧就擺咗落個 gel 裏邊㗎。好啦，咁通常成日考就考呢啲問題啦，就即係我做咗啲 modification 啦。譬如我有兩個 gel 上邊擺咗兩個 iron nail， 咁然之後呢一個咧就 wrapped with copper wire， 一個咧就 wrapped with magnesium ribbon， 然之後睇下佢會唔會有rusting 產生啦。咁當然啦，好多時我哋會擺多個 control experiment 啦，睇下咧你將嗰個 iron nail 包住咗 copper 之後咧，佢個速度個 rusting 嘅速度會唔會快咗？好啦，咁我哋望一望個 observation 會係點啦。咁如果你個 iron nail 係包住 copper wire 咧，你會發覺咧頭同尾會變藍色嘅。點解咧？因為頭同尾個 region 咧容易生鏽啲嘅。咁咧就變咗咧，佢就響度 rust 咧就產生 iron 2啦，所以咧佢就可以令到個 hexacyanoferric free 咧就變咗做藍色。咁跟住之後咧個 hydroxide 咧就會響個中間嗰度產生，咁就變咗粉紅色嚇，咁就會比咧一口鐵釘，即係淨係鐵釘啊，即係乜嘢都冇包到嘅，就會快啲嘅。咁所以咧呢個咧就證明到咧，原來當一個 iron nail 咧 attach 到一個 less reactive metal 咧係會 speed up 個 rusting 嘅。咁但係咧如果調翻轉頭，我將嗰個 iron nail 咧包咗個 magnesium ribbon 嘅話，因為 magnesium ribbon 係比 iron 咧係 more reactive 嘅，咁所以咧個 magnesium 咧就會 lose electron 先咯，就唔係 iron 甩電子咯。咁然之後咧因為 magnesium ion 產生啦。咁就唔係 iron 2 ion 產生啦，咁所以咧你見到咧嗰個potassium hexacyanoferric free 咧就唔會變藍色啦。咁但係咧magnesium oxidize 甩電子之後咧，嗰粒電子都會俾水同埋 oxygen 收咗，變咗做 hydroxide ion 噶嘛。咁所以咧佢都會有 hydroxide ion 產生，所以咧你都會見到粉紅色，但係你就見唔到藍色啦。咁有粉紅色咧就唔代表有 rusting， 要有藍色咧先至代表有 rusting 產生㗎。咁呢個咧就係關於個 rust indicator 咧成日考嘅一啲題目啦。咁好啦，咁你知道有啲咩情況會 speed up rusting？ 咁有咩用咧？原因就係正話我講咗 rusting 係一個 destructive 嘅 process 嚟噶嘛，佢會令到嗰個鐵咧係會 disintegrate 會爛晒噶嘛。佢會 weaken 嗰個 iron object 啊嘛，咁所以咧，我哋個目的就係要防止嗰個 iron 生鏽啦。咁你知道有啲乜嘢方法係 speed up rusting 嘅，咁你調翻轉頭，你咪可以用嗰個方法去 prevent 個 iron from rusting 咯。你唔好咁樣做，又或者調翻轉頭做，咁你咪可以將嗰個 rusting 嘅速度減慢咯。好啦，咁所以呢個先係最重要啦，就係嗰個 method of preventing rusting 啦。咁呢個咧就考咗幾年㗎啦，都咁啊，2015年又考過啦，2019年又考過，2022年考過，2024年又考過嘅。咁咧就有唔同嘅方法去 prevent rusting 啦。咁大家要識啲乜嘢咧？第一，你要知道個名啦；第二，你要知道點解呢個方法可以 prevent rusting 啦。咁樣，咁所以咧就係最重要呢啲啦。咁譬如咧有幾個方法嘅，最大路嘅方法咧就係包咗嚿鐵一層嘢，即係將嚿鐵包住佢啦。咁個目的咧就係得一個嘅啫，就係 prevent 個 oxygen 同埋 water from reaching the iron。你包住嚿鐵啊嘛，你接觸唔到空氣嘅話，咁佢咪唔會生鏽咯。好啦，咁你包啲乜嘢咧？咁佢包好多嘢嘅，包括咧包啲 paint 啦、油漆啦，包括咧啲油啦，
oil or grease 啊，或者包 plastic 啦。咁總之你接觸唔到空氣嘅話咧，基本上咧你就可以防止嚿鐵生鏽噶啦。咁呢個方法有好處啦，個好處就係 cheap 咯。咁但係個 protection 就差咯。咁但係咧，如果你用 oil 或者 grease 嘅話咧就好啦，就放一啲 movable part 啦，譬如啲 gear 或者 bearing 咧。咁其實呢啲喐得嘅地方咧，或者條單車鏈咧，咁你就可以咧用一個咁嘅 oil and grease 咧去 prevent 嗰個iron from rusting 啦。咁因為如果你 movable part 嘅話咧，你包咗一層膠落去咧，磨下咪磨蝕咯，咁啊冇用嘅。好啦，最常考嘅邊個方法咧就係呢一個 galvanizing 啦，所以見到打粒星星啦。咁2015年考咗啦，2019年考咗啦，2022年都考咗嘅。咁咩叫 galvanizing 咧 ？galvanizing 咧就係 coat 咗一層 metal 喺個 iron 表面，嗰層 metal 就叫鋅。咁呢個叫鋅 plating， 咁我哋個名咧就叫做 galvanizing。咁大家知道咧 galvanizing 即係鋅 plating， 將一個鐵包住個鋅 layer。咁同樣地咧，包住鋅 layer 成嚿鐵包住咧，佢嗰個作用咧都係 prevent 個 iron from reaching 嗰個 oxygen 同埋 moisture in air。咁除咗包層鋅喺表面之外咧，你都可以包層 tin。你其實包任何一層 metal， 包 chromium 都得。你包乜嘢 metal 基本上咧都可以嘅。總之你包住嚿鐵就 OK 噶啦。不過咧好多時咧就會考咧鋅 plating 即係 galvanizing 啦，同埋嗰個 tin plating 之間嘅分別。咁喺2022年咧就已經考咗一題咧長題目啦，就關於鋅 plating 即係 galvanizing 同埋 tin plating 佢哋嘅 similarity 同埋 difference 啊。2022年就考咗啦。咁佢哋有咩分別咧？最主要原因咧就係因為咧鋅咧係比較 reactive than iron 嘅。咁所以咧當呢個鋅 layer 係 scratch off 咗之後咧，其實你會發覺咧嗰個 iron 咧都依然可以咧唔生鏽。原因就係因為鋅係 more reactive than iron。好似正話呢個 case 咁啦，就話當一個 iron nail 咧包住一個 more reactive metal contact with 一個 more reactive metal 咧，其實係可以 prevent 個 iron from rusting 嘅。咁所以咧，雖然佢刮甩咗表面啊，咁佢都可以 protect 個 iron from rusting。咁呢一個方法咧，我哋叫 sacrificial protection。sacrifice 嘅意思咧，即係犧牲自己咯。因為鋅係 more reactive than iron 嘛，所以鋅咧就會 oxidize 先，佢會 corrode 先 ，instead of iron corrode。咁所以咧，縱使刮甩咗，佢都可以繼續 protect 個 iron from rusting。但係鋅 plating 就唔係啦，你刮甩咗之後咧，因為 tin 咧係 less reactive than iron， 咁所以咧你刮甩咗層 tin layer 之後咧，嗰個 iron 一 expose to air 咧，佢就會咧，你唔包油自可，你包咗之後你刮甩咗佢咧，你會令到嗰個 iron 咧係 more ready to corrode，個 rusting 咧係會加速嘅。咁但係有另外一個問題啦，就係如果你話鋅 plating 好好喎，咁我嚟做呢啲罐頭得唔得啦？咁啊唔得嘅，因為鋅 iron 係 poisonous。咁然之後咧 tin 咧就 non-poisonous 嘅。咁所以咧好多時咧嗰啲食物嗰啲罐頭咧嗰啲罐咧，咁就唔會用鋅 plating， 唔會用 galvanizing 嘅。咁啊好多時就用 tin plating 啦。好啦，下一個咧就係 electro plating 啦。咁 electro plating 其實都係 coat 咗一層metal layer 喺個 iron 表面嘅，不過咧佢就用 electrolysis 呢個方法去做。咁咧就呢個方法有個唔好處啦，就係好貴啦。雖然個 protection 好好嚇，同埋咧佢可以令到咧個 appearance of iron 咧係就會靚啲咯，因為佢會閃靈靈啲啦 bling bling 咁樣啦。咁譬如可能 coat 層一個 chromium 喺個 iron 表面咧，咁就會好閃閃靈啦咁。咁呢一紮嘅方法咧，都係用翻同一樣嘅 principle， 就係包住嚿鐵嘅。咁仲有另外一啲嘅，就係咧 cathodic protection 啦。咁啊 cathodic protection 係點樣做咧？就係將個 iron object 咧駁住咗個 negative pole 或者 anode of 個 battery。咁個做法點解要咁樣做咧？原因就係因為咧，當你駁住嗰個negative pole of the battery 嘅話咧，咁因為電子咧係由負流去正噶嘛。external circuit， 咁所以咧你駁住嗰個negative pole of the battery 咧，其實嗰個 battery 就會留啲電子落 iron， 一路係咁泵啲電子落去俾佢，咁個 iron 咪唔會甩電子咯，咁 iron 唔甩電子咪唔會 corrode 咯，唔會 rusting 咯，咁所以咧呢一個咧就係個 cathodic protection 嘅 principle 啦，就係個 electron flow to the iron object from the battery 咧去 prevent iron atom from losing electron。咁呢個咧好處就係 cost 低啦，咁同埋咧我哋 protect 啲大嘅 object 咯，譬如啲橋墩啊，咁嗰啲咧就會用呢一啲啦，又或者架汽車個 car body 咧都會用呢個方法啦。
好啦，咁跟住下一種咧就 sacrificial protection 啦。咁呢個 sacrificial protection 我正話偷步都講咗噶啦。咁其實就係話當一個 ion object 咧 attach to 一個 more reactive metal 咧，咁個 more reactive metal 咧就會 corrode 先，佢會 lose electron to ion object。咁所以咧個 ion object 咪唔會甩電子咯，因為係咁俾電子佢啊嘛，個 more reactive metal。咁所以咧就可以防止個 ion from rusting 啦。咁呢個咧方法好嘅 good protection 啦，咁又係我哋 protect 啲大嘅 object 啦，譬如啲船底啊，咁我哋會黐啲星 block 落去啦，就防止啲船咧生鏽咯。好，仲有一種咧就 alloying 啦，咁呢個咧就其實主要咧都係將一啲metal，譬如 chromium 啊、nickel 呢啲 metal 咧就撈埋落 iron 裏邊，咁令到佢變成一個 alloy。咁嘅話咧，其實嗰個corrosion resistance of iron 咧都會增加嘅。好啦，咁所以呢度咧，大家就要識啦，有啲咩方法可以 prevent rusting 啦，同埋佢個 principle 究竟係點啦。好啦，最後一個部分啦，就係嗰個 aluminium 嘅 corrosion 啦。咁呢個咧喺2025年咧就已經考咗 aluminium 嘅 corrosion。咁咧 aluminium 嘅 corrosion 咧好多時就用嚟同呢個 iron 嘅 corrosion 即係 rusting 去比較嘅。咁個原因就係乜嘢咧？原因正話我講咗啦，一個 metal 如果越 reactive 嘅話咧，其實佢應該係越 more ready to corrode 嘅。咁照計 aluminium 個 reactivity 咧係比 iron 高㗎啦，咁應該容易啲 corrode 嘅。咁但係點解去到最尾咧，你發覺咧 aluminium 嘅 corrosion resistance 咧係大過 iron 嘅，即係佢冇咁容易 corrode。咁點解會係咁咧？咁所以咧我哋就會即係集中焦點咧就會向呢一個部分去講啦。好啦，咁正話講咗咧 aluminium 其實 more reactive than iron 㗎嘛，其實應該佢容易 corrode 啲㗎嘛。咁但係因為咧 aluminium oxide 咧佢呢一個特性咧就同 iron oxide 好唔同。正話講緊 iron oxide 係個 porous structure，你產生咗啲 iron 咧喺表面度咧，第一佢好容易 fall off，因為佢唔係黐得好實嘅啫。你坑下嚿生鏽嘅鐵咧，啲鐵鏽全部跌晒落地下嘅。第二佢係 porous，即係啲空氣繼續可以接觸到個 iron 嘅表面。咁但 aluminium oxide 就唔係啦，佢唔透氣嘅，佢 impermeable to oxygen 同埋 water 嘅。咁所以咧，如果你個 aluminium 表面產生咗一層 aluminium oxide 嘅話咧，其實佢可以做一層 protective layer 去防止嗰個 aluminium 咧 from reaching 嗰個 oxygen 同埋 moisture in air， 而令到可以stop 咗個 corrosion。咁所以咧，其實就係呢個分別啦。咁而且咧，佢係會 firmly attach on the surface of aluminium 嘅，而令到咧佢唔好似鐵咁，即係生咗鏽之後啲鐵鏽會跌落地下，佢唔會㗎，黐實咗喺個表面度嘅。咁所以咧個分別就係在於呢度啦，令到咧 aluminium 雖然佢係 more reactive than iron， 但係佢個 corrosion resistance 係比 iron 係好嘅。咁基本上咧成個概念就係咁啦。好啦，咁點樣可以令到個 corrosion resistance of aluminium 加強 enhance 咧？咁我哋就可以加厚個 aluminium oxide layer 咯。個做法就係靠一個叫 anodization 嘅過程，而 anodization 其實就係一個 electrolysis， 就將嗰個 aluminium object擺咗落去變做 anode， 然之後咧嗰個 aluminium 就會喺個 electrolysis 裏邊咧就變成 aluminium oxide， 而令到咧嗰個 aluminium oxide layer 咧增厚，而令到咧個 corrosion resistance 增加。大家記住一樣嘢，就係咧anodization 咧佢個目的咧係加厚 thicken 嗰個 aluminium oxide layer， 而令到個 corrosion resistance 增加，就唔係令到嗰個 aluminium 咧係 stronger， 個 mechanical strength 有所增加，唔係嘅，記住啦。咁因為咧呢啲咧好多時咧啲 multiple choice 都會問嘅。好啦，而且咧喺個 anodization 嘅過程裏邊，如果你加啲顏色落去，加啲 dye， 加啲染料落去咧，你會發覺咧嗰個 aluminium oxide 咧會染咗色嘅，咁就可以咧令到個 aluminium oxide 變咗做另外一隻顏色咯。因為 aluminium oxide 本身咧其實係白色嘅，咁但係你見到啲鋁窗唔係嘅喎，你見到鋁窗係銀色嘅喎，甚至係有啲茶色嘅喎。咁點解咧？就係因為佢喺anodization 嘅過程裏邊咧，佢係加咗啲 dye 落去，而令到咧嗰個 aluminium oxide 變咗另外一隻顏色啦。好啦，咁呢個咧就係關於 corrosion of aluminium 大家要識嘅嘢啦。咁呢課咧成課 metal 咧就好快咧就同大家做咗個 quick revision 啦。咁希望咧呢條影片咧可以幫到大家啦。